Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтерес зцу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ихыркәшахеит атуризми асасдкылареи аиндустриеи 39-тәи жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа МИТ. Мартәи ажәылараҿы иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Валера Зыхәба игәаларшәара. Ашәарыцацәа иршьыз агыгшәыгқәа ахьрыдыркыло апунктқәа русушьа. Аԥсны ихыркәшахеит Чечентәыла Ареспублика акультура амшқәа. Леонардо да Винчи иан ачеркесцәа дрыцкароуп ҳәа Виачеслав Чрыгба ишьҭихыз агипотеза шьақәырӷәӷәахеит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 30 шықәса раԥхьа, ишьаарҵәырахаз мартәи ажәылара хықәкыс иаман Аҟәа ахы ақәиҭтәра, аха уи азы аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ԥжәаны аибашьцәа амҩа рыҭатәан. Аԥсны аҵеицәа уи азы хацәнымырха иқәԥон, аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ҳаибашьцәа ааха ӷәӷәа роуеит. Раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡеит. Урҭ амшқәа рзы аԥсҭбара рацәа ҟалеит, имаҷҩым хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа. Урҭ дыруаӡәкын Аԥсны афырхаҵа Валера Зыхәба. Аибашьҩы игәалашәара иазкуп Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭа. Шәҩыла аԥсуа ҵеицәа ршьала икәабаны иаҳзааргаз аиааира шаҟа гәалашәареи хҭыси адҳәалоузеи! Иахьа иҳамоу аҭынчраз иқәԥоз аҵеицәа зегьы ирмоуит аҭагылазаашьа ари амш аԥыларазы. Убарҭ дыруаӡәкуп зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡаз Валери Зыхәба. Зыӡбахә ҳамоу аибашьҩы иԥсҭазаара далҵит марттәи ажәылараан, аха ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Очамчыра араион Мыркәыла ақыҭа иалҵыз аԥсуа нхаҩы, арҵаҩы Владимир Зыхәбеи уи иԥшәмаԥҳәыс Франиа Қәҭелиаԥҳаи ирааӡеит фҩык ахшара, ԥшьҩык аԥҳацәеи ҩыџьа аԥацәеи. Ахәыҷқәа зегьы ирҳәоу еиқәшәаны, пату еиқәҵо, ирыхӡыӡаауа ирааӡеит. Насыԥ змоу ҭаацәаран. Аҵарақәа ддырҵеит, ршьапы иқәдыргылеит. Валери Зыхәба далгеит усҟантәи Гантиазиатәи ашкол-интернат. Уаҟоуп иахьеибадырыз анаҩс баталионк аҿы ицеибашьуаз Аԥсны афырхаҵа Заур Саманбеи иареи. Аизараҿы уаҳа зҭахымыз иакәын. Иԥсы ҭынчхааит. Убас иҟалеит, ҳара ҳакласс 73-м году ҳалгеит. Ԥшьҩык геройцәа ыҟоуп. И Стерляжников Иура ҳәа Тҟәарчалтәуп. Анаҩс Валери Зыхәба дҭалоит Донецктәи абҩарҵәыратә институт, ибзиаӡангьы ихиркәшоит. Аԥсныҟа даныхынҳә, далгоит азиндырра-ҭоурыхтә факультет. Ихигоит арра маҵзура. Абри аамҭазы машәырла иԥсҭазаара ҿахҵәеит иаб Владимир Зыхәба. Асфальт ықәиҵон Багмаран аповорот аҟны. Лишь-би аԥара рҳаны, сан слыцхраап ахәыҷқәа хныҟәо лго ҳәа. Аха нас данеилыркаа ацхыраара ирҭеит, аусура далагеит, НВД ус иуан, уантәи УВД аҟны иуан, иус цқьан. Валери Зыхәба аспорт игәы азцон, ибзиангьы ицааиуан, боксиорын, уимоу, акарате азы амаҟа еиқәаҵәа иман. Ашьыжь шаанӡа дгылан, иформа ишәҵаны, абри амшын давалан, Маҷаранӡа дцаны, дыҩны убыс аԥхҭбаа даганы даауан. 90-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Аԥсны аҭагылазаашьа уашәшәыран. Аԥсуааи ақырҭцәеи рыбжьара аиҿахысрақәа цон. Уи аибашьра шарҿиоз убаратәы иҟан. Ари аамҭазы Валери Зыхәба аус иуан амилициа аҟны. Амилициа аусзуҩцәа ргәыԥ авокзал ахь адҵа рыҭаны ишьҭын аҭагылазаашьа гәарҭарц, аха усҟан уаҟа ауаҩшьра ҟалахьан. Ақырҭцәа ари аус азы Валери шихарамызгьы ахара идҵаны дҭаркуеит. 89-й год азыҳәан ара аилалара анаҟала, Амиран Гәыниа абри Андреи-иԥа, иара Џьон Ӡиӡариа, атруба, ф-метрак иҟаз атруба шьҭаҵаны, авокзал аҿы амҩа ркны ажәлар еиқәдырхеит. Уи ақырҭқәа рхаан акәын, уи игәаӷ кны днаган дҭаркуеит, соучастник массового беспорядка ҳәа. И, ну, асвидетельцәа шәҩык иқәдыргылон асуд аҟны. Вообще дыззымдыруаз, дыззымбацызгьы, аха власть дара иркын, дара ишырҭахыз иҟарҵон. Убырҭ зегьы амашьына иақәтәаны идәықәырҵеит авокзал ахь. Идәықәырҵеит иахәаԥшырц иҟоу ахҭыс, амҩа икны ирыман. Иахьцаз, нас, уи ажәабжь зегьы еилкааны сара исыздыруам, аха ауаашьра ҟалеит убра, ақырҭуак дыршьит. Шәара шәоуп дызшьыз рҳәан, дыкны дҭаркит. Дҭаркит, уи иаҳхаагаз усҟан ҳара иаҳдыруеит. Убриаҟара хҭыс Прончак данҭакыз ауп, иҭаххеит Прончак, чтоб зегь шәиа, иҳәеит, ҳабналоит уаха, иҳәеит. Арахь захват МВД ыҟан, уи ахҭыс зегьы ирдыруеит Аԥсны. Аха сашьа сиҳәеит, ауха сааҭ 3 рзын ауаҩы дысзынарышьҭит, МВД аиҳабыс иамаз Нарманиа Илиа Саевич. Уигь ҳара даҳҭынхан. Бнеин башьа биацәажәа, иҳәеит, абри Прончак дишьырц азын, иҳәан, ус иҳәеит. Ауха сыргеит асааҭ 3 рзы. Сахьнаргаз, снаргеит иара иҿы дахьҭакыз. Гарик ҳәа иаҳҳәон, Валера. Абас, абас ҳәа рҳәеит, абри сара, иҳәеит, иара иеиԥш саргьы абахҭа сҭакуп. Сара ауаҩы аԥсҭазаара сара исымҭаӡеит, сара дысзышьӡом, иҳәеит. Иара сиҩызоуп иахьа саргьы, иҳәеит. Димшьӡеит. Захват МВД анаҟаз зегь шәиа ҳәа рарҳәан, ииеит, ауразоуроу акаамеҭ, взрыв, ацирк ҟалеит, ҳан лыԥсы маҷхан, уааҵәҟьа дкаҳаит. Зегь нҵәеит, иршьит ҳҳәан ҳаҟан, аха зегь иазаарын ирарҳәеит, акоманда рырҭеит, шәиа, шәымҵысын ҳәа. Валери Зыхәба иус аӡбаразы ҩышықәса аусӡбара цон. Усҟантәи аамҭазы аҭаацәа ирхыргаз аҳәара даара ирцәуадаҩуп. Валери доурышьҭырц азы идгылаз рацәаҩхеит. Убри аҟынтә иара Қарҭҟа дганы дҭаркуеит. Ҳан убри ахҭыс аԥхьа Қарҭ дыргаанӡоуп убри анаҟала хәыҷы. Абензин шьҭысхуеит, лҳәеит, аԥаҭлыка иҭаҭәаны, лҳәеит. Асԥычкагь шьҭысхуеит. Сыҷкәын Қарҭ дандәықәыргала абри сгәы дҭалан абраҵәҟьа сҽызбылуеит, лҳәеит. Нас иааҳҵоз ари, МВД ахь адырра ҟарҵеит, абас, абас, ауаа еизеит, ҳқыҭа аҟынтәи, нас ари саҳәшьа лқыҭа Кәтолынтәи, Мыркәыла аӡәыр даазар зегьы амашьынақәа ирықәтәан иааит. Мчыла абахҭа дыҭганы, Гәдоуҭа дыргартә иҟаҳҵеит. Ара уажәшьҭа ишамыхәоз анырба, ажәлар аҿаҳауан, ақыҭа, араион зегь гылеит, Очамчыра араион зегь хаҵгылеит. Қарҭ дахырышьҭыз уаҟагьы Иура Лакоба дҩықәшәеит, уагьы, ну, иҩыза бзиа иакәын, уа ацхыраара ииҭаны, уантәи дҭыганы, дааганы еиҭа абраҟа исуд ҟарҵеит, зала асуда дыршьҭит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра алагара шықәсқәак шагыз Валери аҭаацәара далалоит. Иԥшәмаԥҳәыс Инга Ԥлиаԥҳаи иареи ирыхшеит ҩыџьа ахшара, Сабинеи Саидеи. Иԥеи иԥҳаи, Сабиночка ҩышықәса раҟара лхыҵуан, маҷк дылгәалашәоит, лаб хԥа дырҭан. А Саид иԥа уи вообще дигәалашәаӡом иаб. Уажәы дара аҭаацәа роуп, Саид дыхьӡырҳәагахан дыҟоуп, ибзиаӡаны ашкол далгеит, уигьы историо-юридический далгеит, и аус иуеит. Ахәыҷқәа имоуп ҩыџьа, иӡӷаб хәыҷы хышықәса лхыҵуеит, иԥа шықәсыки бжаки, аҭаца хазына дрымоуп. Сабина аҷкәын хәыҷ длымоуп. Аибашьра ианалага аишьцәа ҩыџьагьы рыԥсадгьыл ахьчаразы аӷа иҿагылеит. Гари Зыхәба деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҿы, Валери иакәзар, Мраҭашәаратәи афронт аҿ. Усҟан амилициа аусзуҩцәа Ешыра аизара иалагеит, уахь днеит Валеригьы ҳәа игәалаиршәоит амилициаҿы аус ицызуаз Аԥсны афырхаҵа Ҷыҷыкәа Мархәлиа. Саргьы убра снеит, аҷкәынцәа амилициаҿы аус зуаз иаҳа ирацәаҩны инеит. Валера Зыхәба агруппа ааидикылан, ну, 30, 35-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәа пату зқәиҵоз, зыгәра игоз, згәы мшәоз, абас аҷкәынцәа иара игруппаҿы иҟан. Усҟан иара дыҟан командир ротас. Сара командир взвода сыҟан усҟантәи аамҭазы. Командир баталион Смыр Витали Хазараҭ-иԥа дыҟан. Иара абаталион иахьӡыз? Ахԥатәи абаталион, аха усҟан абаталионгьы уамак еиҿкааӡамызт. Нас убри мартәи ажәылара аамышьҭахь ауп абаталионгьы аныҟалагьы, воинская часть ҳәагьы арыцхә анарҭа. И командир ротас дыҟан Кәтелиа Зураб, а вот Саманба Зурик замкомандир ротас дыҟан. Валери Зыхәба мраҭашәаратәи афронт ала имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Иара командаҟаҵаҩыс дызмаз аротаҿы деибашьуан иаҳәшьа Еҭери лыҷкәын. Аибашьраан Валерии лареи еибабартә алшара роуит. Ҭебердала вертолиотла Тҟәарчал сҭаланы, убри дысмырӡып ҳәа сашьа иҟны сцахьан сара убра хәыда хаҟаз аҟан. Сыргәыбзыӷын, сырхынҳәны Еҭери нервничать ҟамҵан, зегьы ибзиан ҳаҟоуп ара, еибаҭаху ҳауп иҟоу, Уа нас Ԥлиаа рыҷкәынцәа, иабхәындацәагьы ҩыџьа аишьцәа еидыԥсылеит, еидыԥсылеит, убраҵәҟьа урҭгьы иҭахеит. Сыҷкәын, 18 шықәса зхыҵуаз Дима Сақаниа схәыҷы. Ой, инвалид войны второй группы, дыхәны, убыс убраҵәҟьа далыргеит. 30 шықәса рнаҩс, хәажәкыратәи ажәылара ахҳәаа азыҟаҵара еиҳа имариазар ҟалап. Аха ҳаԥсадгьыл аҟазаари аҟамзаари аамҭа ианҭагылаз, аибашьцәагьы акомандаҟаҵаҩцәагьы еилыркаауан еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны аӷа иҿагылара шымариамхоз ари ажәылараҿы, аха уи даҽа шьаҿак акәын аиааира аагаразы. Ари ажәылара аҵыхәтәантәихит Валери Зыхәба изы. Март азы ҳцоит ҳәа ианҳарҳәа, ҳцеит, аха сара 37-ҩык сыманы саанхар акәын. Саанхар акәын, потому что командир батальона дрыцны дцон. Урыс ҷкәынак дыҟан Валерик иҿы, Валерик рыцҳа иҿы. Урыс ҷкәынак дыҟан, самтредитәын. Абни ииҳәоз, акомандир ииҳәоз рызынтәык ҟаиҵон. Изыҟаиҵоз, избанзар, он лазутчик был. Ҳанеидыҵыз, иҳәеит, Заур, иҳәан, лашьцамзи усгьы, Заур, иҳәан, оу, сҳәеит. Дубозар, абни асурыс дубозар, иҳәеит, дакнаҳа, иҳәеит, дакнаҳа. Валерик рыцҳа, ари, иҳәеит, предателуп, иҳәеит, самтредитәуп, иҳәеит. Ажәылара ҳаус апланла иҟарҵеит, ауха, Гәымсҭа, убра амимозақәа рацәаны изҳәоит, егьи убра школ дук ыҟан, убри аҵаҟа аҷкәынцәа ажәылара ицоз зегьы убра ҳаизыргеит. Убри ауха Валера Зыхәба, Багателиа Валера, Бабаду ҳәа иҟаз убарҭ убра ашәаҳәареи кәашареи иааумаҟарҵеит. Убри аамышьҭахь асааҭ 2, 3 абас зыҟаз, ажәылара ҳдәықәлт, Кәтышьха ҳәа излахьӡу ала, аӡы ҳарны. Ҳара ҳаԥхьа ииасхьан Ешыра Афонский баталион. Урҭ дырхагылан Смыр Витали, Алик. Ҳара ҳдәықәлт, аӡы ҳарҭра, абродқәа рацәан, амш цәгьан, хбродк, ԥшьбродк ҳрырсит. Ҳахыруаз ирхәоз ыҟоуп, иршьыз ыҟоуп. Нас ҳазегьы аӡы ҳаныр, џьара ҳҽааидаҳкылан, командир баталиона Смыр Витали Хазраҭ-иԥа ус иҳәоит: Зыхәба Валера, уара, нас угруппа уманы абахь амассивқәа урзааигәаны абас, Цыгәба Сандра, тоже командир ротас иҟаз, уигьы абри анаправление аихамҩашҟа абас акәты иақәыршәаны, ҳара аӡахықә хәыҷык иазааигәаны абас ҳаҽшаны, ну, 100 метрак, уара, абас ҳаицдәықәлт. Ҳнеираны ҳаҟан, аихамҩаҿ ҳнеины, нас Ачадара аплатформаҿы убра ҳазегь ҳаиқәшәараны ҳаҟан. Нас уа ҳаннеи, нас ҳаргьы ҳнапы ианырҵаз аус, иршьыз ыҟоуп, ирхәоз ыҟоуп, абри адзотқәагьы, аӡахықәаҿ иҟаз убри сара снапы ианын, убра нас иҳалшоз ала, Лыхаа рыҷкәынцәа ыҟан, урҭ ҳаицхыраан, егьи уа иҭатәаз ақырҭцәагьы зегьы ҭаҳархеит. Арҭ злацоз иаҳа иџьабаан, избанзар, аснаиперцәа аҩнқәа рҿы хахь иқәтәан. Уара ҵаҟа унеины хахь иқәтәоу дузбаӡом, убарҭ аснаиперцәа рҿы, абарҭ ирацәаны иҭахеит, Сандро игруппа иҭахеит ирацәаны, Валера игруппаҿгьы, иаргьы хаҵаҵас раԥхьа дызгылаз убра иԥсадгьыл ихы ақәиҵон. Валери Зыхәба иҭаацәа ироуит ирызхамырҭәаауаз ацәыӡ. Ари ахәра ахаангьы ӷьашьа амамкәа иаанхеит. Иан Франиа Қәҭелиаԥҳа лԥа дҭахеит ҳәа анлаҳа илызхамҵеит. Сыҷкәын иԥсыбаҩ сымамкәа дызласҵәыуарызеи ҳәа лҳәон. Аҭаацәа аибашьҩы иԥсыбаҩ рымамкәа аҵәыуара ҟарҵеит. Аха зегьы нҵәеит, зегь ҭахеит, иҟаӡам рҳәеит. Нас ус рҳәоит, абри ашьхарахь џьара дганы убрахь дрымазар ҟалоит ҳәа. Иԥсы ҭоуп рҳәон нас. Иабхәа иҵәыуара дмааӡеит, Сара сымаҳә, иҳәеит, иԥсыбаҩ сымбакәа аҵәуара сниӡом, иҳәеит. Аибашьҩы иҭаацәа иԥсыбаҩ иашьҭаҵаауан, Гәдоуҭаҟа ицеит. Ҳцоит ҳара, ҳҳәеит, рыԥшаара ҳцоит, ҳшәышьҭы ҳәа ҳнеит Гәдоуҭа. Ҳнеит, асы унышьҭоуп, акамеҭ ыҟоуп. Ҳшәышьҭыроуп ҳара, ҳцоит, зыԥсҭақәоу ма арахь как-нибудь иалаҳгоит, ҳҳәеит. Иабыкәу шәахьцо уахь, аха ахацәа ыҟоуп, уи збо шәаагыл, рҳәеит. Аха ҳаф ыҟам, ҳажә ыҟамызт. Ну, ҳгәырҩон акамеҭ иҟаҳҵоз. Аамҭак анаҩс адырра роуит ареспубликатә хәышәтәырҭа аханы аԥсыбаҩқәа рацәаны анышә иахьамадоу аҭыԥ рыԥшааит ҳәа. Усҟан Валериа Зыхәба иҭаацәа ирыздыруамызт иара иԥсыбаҩгьы уа ишрылоу. Аҭаацәа ирцәыуадаҩуп ари ахҭыс алацәажәара. Аҩынтәраан, нас ибаҩ анаҳба, абна иахьеилажьыз, 218-ҩык роума заҟаҩы еилажьыз, убра дрылан. Иԥшәма убра дылԥшааит, дылбеит. Хымш, рҳәеит, убра инхо аерманқәа, хымш адгьыл абас, ишԥарҳәо, рыԥсқәа ҭан, рҳәеит, рыԥсқәа шҭаз ауп ишҭарыԥсаз, рҳәеит. Убраҵәҟьа даҳԥшааит Лакербаиа Лиониа, даҳԥырымҵӡакәа убра дҳадгылан. Аслан Гебиа дҳацхрааит даараӡа, даараӡа аус иацыруан, дҳадгылан, имҩаԥгара ангьы убраагьы зегьы рҿы дҳацхрааит. Априцеп дақәҵан днаргеит. Усҟан аибашьра ашьҭахь амашьынақәа абаҟаз, уи ара абри Андрушка ҳәа Гәыниа, совет старейших ҳгәыла иоуп, Амиран Гәыниа иаб, убыс иҳәеит, аиҳәшьцәа акгьы шәылымшеит, иҳәеит, абри аҩыза агерой аҷкәын, иҳәеит, 2 метрак иҟаз, иҳәеит, абарс дақәҵан дышԥаажәгеи ҳәа акаамеҭ зегь ҳаиҳәеит, аха усҟан аҭагылазаашьа убыс иҟан маҷк, ибаҩ ахьҳауазгьы, ибаҩ аныҵаҳхуаз, ажәлар ҭәын, афҩы ауаҩы дықәнаргылаӡомызт, уи еиҭаҳәашьа змам усуп. Уи уа аҿар иҭанҵәан, уа иҭажьыз иҭарыжьуан, акыр рықәрыԥсон ибаарц, нас еиҭа хыхь ирықәрыжьуан. Убра дрылаҳгеит ҳашьа Валера. Аԥсны шьала икәабаны, ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа аҭынч ԥсҭазаара роурц азы рхы иамеигӡеит. Валери Зыхәба ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Иашьцәеи иаҳәшьцәеи ихшареи ибзианы ирдыруеит дызнысыз ифырхаҵаратә мҩа. Иара иааԥсара баша имыӡӡеит, аҭаацәараҿы иаԥиҵаз атрадициақәа ирыцырҵоит ихшази имаҭацәеи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра реилазаара жәабран 2 рзы иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, анхацәа ршьамаҟеи, рыԥсасеи, рыԥсаатәи аԥхасҭа рызҭо абгалаџқәеи абгақәеи рҭархаразы 600 000 мааҭ аԥара аветеринартә маҵзура иазоурыжьит. Аԥара рызшахоит аԥхасҭа ҟазҵо агыгшәыг зшьуа ашәарыцаҩцәа. Ари аус аиҿкаашьеи анагӡашьеи ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны аветеринар хада Роман Џьапуа. Наџьнатә аахыс ауаҩи агыгшәыги реизыҟазаашьа мариамызт. Анхаҩы лассы-лассы аԥхасҭа ирҭон, аҩнтәы ԥсаатә инаркны аԥсасеи ашьамаҟеи рҟынӡа. Ԥаса агыгшәыг уахынла акәын ашәарыцара иандәықәлоз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы имшәакәа аҽнышьыбжьон арахә ашәахә ирықәло иалагеит. Жәабран 2 рзы аминистрцәа реилазаараҿы аусҭҵаа рыдыркылеит. Уаҟа ишаҳәо ала, хәажәкыра 1 инаркны, рашәарамза 1-нӡа еиҿкаахоит иршьыз агыгшәыгқәа ахьрыдыркыло апунктқәа. Хпунктк ааҳартуеит. Аҩашала иҳадаҳкылоит Аҟәа араион, Баслаҭ ақыҭаҟны аветеринартә лабораториа ахьыҟоу, Ахаша, Гәдоуҭа, аветеринартә маҵзура ахьыҟоу ашҭаҟны, Аԥшьаша, Очамчыра араионтә ветеринартә маҵзура ашҭаҟны. Уа иҟоуп уҩыза аҭыԥқәа, ауаҩы иахьидикылаша, иҭаҳаиуеит, нас дара рқьаадқәа, апаспортқәа рымазароуп. Ҳара макьана азыҳәан аинформациа шҳамоу усоуп, рпаспортқәа ҭаҩны, убри апаспортқәа рыманы, нас ушьҭан аԥара аиура азыҳәан инеирц абанкқәа рахь. Аамҭа зыԥҵәаӡам, избанзар уи иара казначеиство ҳәа изышьҭоу, уи ус еиԥш иҟоу амзызқәа рацәаны иацуп, зны алашара аныҟам иақәшәоит, зны ҽакы, зны ҽакы зҳәаз еиԥш, уи аҳәара са сзыҳәан даара иуадаҩуп. Аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны ақәыџьма зшьыз 5556 мааҭ изыршәоит, абгалаџ зшьыз 2769 мааҭ. Арҭ аусқәа рымҩаԥгаразы иааизакны иазоужьуп 600 000 мааҭ. Аҩаша азыҳәан ҳалагоит дара ҳадкылара, убарҭ иршьқәаз, нас қьаадқәа рыла ианҵаны иҭаҩны иҟаҳҵалоит. Иара адокументқәа иаҭахқәоу даара ирацәоуп, ихьанҭоуп уи аус, уи азҵаара мариаӡам, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, убри афинансқәа дара ирымоуп рхатә закәанқәа, убырҭ рныхшьа, рыдкылашьа, ршашьа зҳәаз еиԥш, убыс убри азыҳәан ицәгьоуп уи аус, убри ҳаҿуп. Ҳара урҭ иаарго ҳбыллароуп. Акремациа ҳәа изышьҭоу, нас, адунеи зегьы аҟны ус иҟоуп, ҳаргьы убас иҟаҳҵоит. Ари аус иаҿагыло ҟалеит еиуеиԥшым аволонтертә еиҿкаарақәа ргәынамӡара асоциал ҳақәа рҿы ирыҩуа иалагеит. Урҭ рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, ҳара ари урҭ рышьра бзиа ҳбоит азыҳәан акәӡам. Ари ус иаҭахуп, избанзар аԥхасҭа ду рырҭоит, арахә рфоит, убырҭқәа инарымаданоуп абри аус зынагӡахо. Еиҳаракгьы абгақәеи ақәыџьмақәеи аԥхасҭа рзыруеит Очамчыра иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы инхо рырахә. Шықәсык аҩныҵҟа араион аҟны агыгшәыгқәа 500-ха инареиҳаны арахә ааха рырҭеит. Асовет Еидгыла ахаан араион ақыҭақәа зегьы ҭырҭәааны ауаа анынхоз ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷын, аха усҟан ашәарыцаҩцәа еиҳа ирацәан. Уажәазы аҳәынҭқарра адгылара знаҭаз аус хықәкы хадас иамоу абна илоу агыгшәыг рыршәара, арахә ашәахәа ҳәа аԥхасҭа рырымҭарц азы. Сариа Кәарцхьыԥҳа, Раму Камкиа, адырраҭара «Сабшалазы». Хәажәкыра 18 рзы Москва ихыркәшахеит атуризми асасдкылареи аиндустриеи 39-тәи жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа МИТ. Аԥснытәи аделегациа раалыҵ цәырыргеит атәыла аҩныҵҟа еиԥш анҭыҵгьы еицырдыруа Гагратәи аколоннада ахаҿрала. МИТ аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган хыԥхьаӡара рацәала аиԥыларақәа, иара убас рнапы аҵаҩын аиқәшаҳаҭрақәа. Аԥснытәи аделегациа напхгара иҭон атуризм аминистр Ҭеимураз Хышба. Сынтәа жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа иалахәын 57 Урыстәыла арегионқәеи 24 ҳәынҭқарреи. Араҟа иҳәатәуп, Аԥсны аиааира шагаз зегь реиҳа асасцәа здызԥхьало аҭӡы аноминациаҿы. Итак, в этой номинации победила Республика Абхазия. Republic of Abkhazia is the winner in this nomination. Приглашаю, да, представителей. 1989 шықәса, март 18 рзы Аԥсны агәаны шәышықәсала аԥсуаа рлахьынҵа ахьырӡбоз Лыхнашҭаҿы имҩаԥган жәлар рфорум аидгылара еиҿнакааз 30 000-ҩы инареиҳаны ауаа злахәыз жәлар реизара. Аизара иалахәыз ааԥхьара ҟарҵеит усҟан СССР иахагылаз Михаил Горбачиов иахь Аԥсны Аидгыларатә Республика астатус аҭаразы. Ари ахҭыс наунагӡа Аԥсны аҭоурых аҿы иаанхоит ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара хықәкыс измаз аԥсуа жәлар аӡәыкны реидгылара иаҿырԥшыганы. Хәажәкыра 13 инаркны 17-нӡа Аԥсны имҩаԥысуан Чечентәыла Ареспублика акультура амшқәа. Акультуратә уснагӡатәқәа аартын Русдрам аҟны. Уаҟа Лермонтов ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр инанагӡеит ҳаамҭазтәи афырхаҵа аспектакль. Хәажәкыра 14 рзы аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥган Чечентәыла аҳәынҭқарратә филармониа аҟазацәа рконцерт. Хәажәкыра 17 рзы афилармониа аҟны ихыркәшахеит Чечентәыла Ареспублика акультура амшқәа жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль «Вайнах» ақәгылара ала. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Вайнах» алахәылацәа асценахь рцәырҵра минуҭқәак ауп иагу. Уи аамҭазы акәашаҩцәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Иахьатәи амш дара ныҳәак ирзаҩызоуп. Ансамбль «Вайнах» ҳаамҭазы ачечен жәлар рҟазараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Амилаҭ культура аӡыргараҿы уи иацназго маҷуп. Аконцерт иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аиҳабыра реилазаара, Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахиба. Аԥсны Чечентәыла акультура амшқәа рымҩаԥысра ҳреспубликазы аҵак ду амоуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны ауааԥсыра алшара рыман аиашьаратә республика акультура абара. Сааҭбжак инарзынаԥшуа ицоз аконцерттә программа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Афилармониа азал ҭәын, иамкыз рацәахеит. Абжеиҳараҩык аконцерт ахы инаркны аҵыхәанӡа ршьапы иқәгылан иахәаԥшуан. Аконцерт аҿы иара убас иқәгылеит ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абаза». Аконцерт ахыркәшамҭаз Чачынтәыла акультура аминистр Аишат Кадырова актәи лхаҭыԥуаҩ Марет Баисарова аԥсуа жәлар рысасдкыларазы даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа раҳәо, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба ҳамҭас илҭеит ахылаԥарчи аҟамеи. От лица министра культуры Чеченской Республики Айшат Рамзановны Кадыровой и от себя лично хотелось бы выразить огромную благодарность министру культуры Республики Абхазия, вам, Даур Вадимович, за такой приём тёплый, за ваше гостеприимство. Несмотря на свою занятость, оставив все свои дела, все эти дни Даур Вадимович провёл рядом с нами, всей нашей делегацией, рассказывал с такой любовью про все ваши традиции, обычаи, знакомя нас поближе с ними. И перед всеми хотелось бы сказать, Даур Вадимович, вы настоящий патриот своей Родины. И также хотелось бы обратиться к абхазскому братскому народу. Мы вас всегда ждём на нашей не менее гостеприимной родной чеченской земле. Мира вам! Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит ас еиԥш аиҭанеиааира аҵак ду шамоу. Инаҵшьны иара убас иҳәеит, хара имгакәа аԥсуа артистцәа Чачынтәыла ишаҭаауа. Я, в свою очередь, хочу выразить слова глубокой благодарности, искренней признательности многоуважаемой Айшат Рамзановне Кадыровой за её очень мудрую политику, которая направлена на укрепление наших традиционных уз братства. И вот сегодняшние дни культуры Чеченской Республики в нашей стране — это яркое свидетельство её пути, которое вот она как раз и её программы, которую она проводит. Конечно же, я хочу поблагодарить все коллективы, которые все эти дни дарили нам огромное море положительных эмоций. Это и труппа Русского театра, это и солисты Чеченской филармонии, это и Государственный ансамбль народных инструментов Чеченской Республики. И, конечно же, ребята, все вы, «Вайнах» ансамбль, просто сегодня вы взорвали этот зал, вы подарили кучу эмоций нам. Дорогие наши братья, дорогие наши сестры, искренне огромное спасибо вам за этот праздник, который вы подарили нашему народу, и мы на протяжении этих дней просто наслаждаемся этим прекрасным творчеством, вашей прекрасной культурой, частичкой вашей теплоты, ваших сердец. Аконцерт анхыркәшаха ахәаԥшцәа акыраамҭа рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Даара ҳгәы иаахәеит, абри аҩыза аконцертқәа иҵегьы ирласны иҟало Анцәа иҳәаат, ҳтәқәа уахь инеиуа, дара ртәқәа рахь иааиуа. «Вайнах» ансамбль, ари даара Шьараҭын ҳара ҳаицықәгылақәахьеит. Чечня ҳаицықәгылахьеит. Абра Наташа абригьы абра икәашоз лоуп, ҳаицыкәашон абри Шьараҭын аҿы, убра ҳанеицықәгылоз. Абарҭ уажә ҳа ҳхаан иҟақәаз уажәы арҭ аҿар роуп иҟоу, аха ари академиа ҳәа баша ирырҭаӡом. Иаԥсоуп, академиа акәым, иҵегь иаԥсоуп. Аилҟьа амца зыӷроу. Абри анкьа сҿы аасгәалашәоит, сыҷкәынра аасгәалашәоит. Уи даара, даара ҳгәы иаахәеит, ҳаԥсны ажәлар зегьы ргәы иаахәеит. Гәахәара ду ҳауит, ҳашьцәеи ҳареи ҳаибабеит, еиҳаракгьы угәы иаахәаша аҿар ахьыҟазоуп, аҿар роуп аринахыс аибабара, аиҩызара зыбжьалаша, убри аҟынтә аҿар ахьааз даараӡа сгәы иаахәеит. Удивительный концерт, всем очень понравилось, зажигательно, не знаю, очень море позитивных эмоций. Великолепный ансамбль. Я желаю ему процветания. Мы просто в восторге. Сами работники училища культуры, то есть с хореографией связано, но это было что-то потрясающее. Это восторг, я не знаю, взрыв мозга. Даараӡа иаҳгәаԥхеит абри афилармониаҿы ҳахәҷы аахижьҭеи, ҳани ҳаби аус руан акультураҿы, абра ҳааӡеит афилармониа. Иахьа ҳақәшәеит абри аконцерт, даараӡа ҳгәы иаахәеит, даараӡа иаҳгәаԥхеит. Аԥсны Чачынтәыла акультура амшқәа мҩаԥысуан хәажәкыра 13 инаркны 17 рҟынӡа. Сариа Кәарцхьыԥҳа, Алекса Баструков, Михаил Братухин, адырраҭара «Сабшалазы». Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Виачеслав Чрыгба Леонардо да Винчи ианшьҭрала, ма даԥсуоуп, ма ачерқьесцәа дырхаҭарнакуп ҳәа ишьҭихыз агипотеза шьақәырӷәӷәоуп. Италиатәи архив аҿы ааигәа иԥшаахаз аинформациа уи арҵабыргит. Иара инақәыршәаны, Леонардо да Винчи иан Катерина ачерқьесцәа дырхылҵшьҭроуп. Ари ажәабжь бзиа инаваргаланы, Виачеслав Андреи-иԥа 117 рзы иазгәеиҭаз иирамш идаҳныҳәалоит. Изеиӷьаҳшьоит инапы злаку аус аҿы ҿыц аартырақәа. Адунеи аҿы еицырдыруа, есыҽны 200 000 инареиҳаны аҭааҩцәа змоу, зыхә ҳаракны ишьоу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа убарц ахьулшо Франциа агәаны иҟоу амузеи Лувр. Араҟа иҭаҵәахуп хәы змаӡам аиҭарҿиара аепохазы еицырдыруа архитектор, амузыкарҳәаҩы, анџьныр, аскульптор, зеиԥш ыҟам асахьаҭыхыҩ Леонардо да Винчи иусумҭақәа. Зхәыцшьа ҳаракыз ауаҩы иҟазара иахылҿиааит аҵыхәтәантәи ашәышықәсқәа рзы ауаа рзы кыр зҵазкуа акәны иҟалаз амыругақәагьы, ауаҩы идоуҳа ахә ҳаразкуа инапы иҵыҵыз иҭыхымҭақәагьы. Урҭ унарылаԥшыр иазгәоумҭар залшом асахьақәа жәпакы рҿы ишаарԥшу ани асаби рхаҿсахьақәа. Жәларбжьаратәи аекспертцәа ргәаанагарала, асахьақәа равтор есқьынгьы дашьҭан иан лхаҿреи лдоуҳаи аарԥшра, аха лара лхаҭа илызкны иҟоу аинформациа маҷӡоуп, идыруп Катерина ҳәа шлыхьӡыз. 2018 шықәсазы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чрыгба иҭижьит уи азҵаара аҭак зныԥшуа ашәҟәы. Иара иҭиҵааз шьаҭас иҟаҵаны илиршеит аҳәара Леонардо да Винчи иан аԥсуаа ма черқьесцәа дышрыцкарыз. Уи зырҵабыргуа афактқәа рацәоуп. Иаҳҳәозар, да Винчи ихаҭа даниз аамҭақәа рзы Италиеи Аԥсни рыбжьара иҟан аимадара. Первая гипотеза о том, что матерью Леонардо да Винчи была рабыня, домашняя рабыня, то есть не обычная женщина, не крестьянка, поскольку у неё не было никакого, кроме имени Катерина, не было ни патронима, то есть отца, имени отца, ни фамилии, ни места жительства. Вообще, просто Катерина и всё. Это вот очень характерно как раз для рабов в Италии в 14-15 веках. То есть она не была итальянкой, она была чужеземкой. Вторая гипотеза о том, что поскольку я изучил очень много работ по этому периоду, и если вот в начале 14 века наибольшее число рабов в Италии были крымские, были, ну, кипчаки, половцы, тюркские кочевые народы были, то поскольку там началась эпидемия чумы, потом были междоусобицы, нашествие монголов, и их не стало уже в таком количестве, и пришлось итальянцам перейти на экспорт из Кавказа белых рабов, то есть, к сожалению, наших соотечественников, абхазов, адыгов, черкесов и так далее. К году рождения Леонардо да Винчи наибольшее число рабов во Флоренции и в Генуе было как раз абхазы и черкесы. То есть вторая гипотеза была о том, что она была с территории либо Черкесии, либо Абхазии, Западного Кавказа, именно Черноморского побережья Кавказа. Аҵарауаҩ инаҵшьны иазгәеиҭоит, аӡәырҩы Леонардо да Винчи иан аԥсуаа ма черқьесцәа дырцкарны Италиа тәыс дахьрымаз иаргәаауеит ҳәа, аха Виачеслав Чрыгба иажәақәа рыла, Италиа иҟаз ахәура Египет мамзаргьы Ажәытә Бырзентәыла иҟаз иреиԥшымызт. Это были люди, которые жили в семьях часто, вот, да, вот женщины особенно, домашние рабыни, они кормили, как воспитательницы были детей своих господ. То есть это было, в принципе, для молодых юношей, которые часто попадали, кстати, не в Италию, а в Египет, была форма социального лифта, становились они военачальниками, даже эмирами, пашами. Дело в том, что именно в то время, когда жил Леонардо да Винчи, вы знаете, что власть в Египте захватили мамлюки, это были половцы, это были черкесы, это были абхазы и другие кавказцы. И вот, кстати, вот правителями Сирии, Египта были тогда абхазы-адыги были практически. Вот. Так что это была форма социального лифта для многих пассионарных юношей, черкесов, кабардинцев, абхазов, абазин и так далее, которые вот получали такую большую карьеру, возможность для карьеры на Ближнем Востоке. Так что здесь вот слово «раб», оно имеет всё-таки относительный характер. Не нужно думать, что это были бесправные люди. Нет, допустим, рабыни, которые были, или рабы в Италии, которые были, они работали по контракту. Через 20 лет их отпускали, давали им вольную. И они собирали какие-то средства, то открывали свой бизнес, вливались в итальянское общество. Мызкы аԥхьа жәларбжьаратәи есперанто абызшәала иҭыҵуа ажурнал аҟны икьыԥхьын аҵарауаҩ игипотеза. Азныказы Виачеслав Чрыгба иҭҵаара игипотеза мацараны иҟан, аха мышқәак раԥхьа аҵарауаҩ иоуит ажәабжь бзиа. Италиатәи архив аҿы иԥшааз аинформациа уи агипотеза арҵабыргит. Иара инақәыршәаны Леонардо да Винчи иан Катерина ачеркесцәа дырхылҵшьҭроуп. Мой близкий друг, который окончил университет во Флоренции, в Италии, Кан Таня из Москвы, мне пишет, называет меня министру, до сих пор министру, говорит: «Ваша гипотеза подтвердилась, поздравляю вас». Вот и ссылку делают на это известие. То есть, в принципе, о чём речь идёт? И потом через полчаса буквально вот мой издатель моей статьи, Джорджио, он тоже посылает мне статью, говорит: «Господин Чирикба, ваша гипотеза подтвердилась, теперь это официальная теория, официально подтвердилась. В Италии это большая сенсация». Акыр шықәсқәа Леонардо да Винчи иусумҭақәа ҭызҵаауаз италиатәи аҵарауаҩ, апрофессор Карло Веччи иоуп агипотеза шьақәзырӷәӷәазгьы. Профессор Веччи, он, значит, в архиве во Флоренции, он обнаружил документ, ну, соответствующий года рождения Леонардо да Винчи, 6 месяцев после рождения, в котором даёт он сам, отец Леонардо да Винчи, сэр Пьеро, даёт вольную рабыне Катерине, дочери Якоба из региона Черкесия. То есть моя гипотеза абсолютно подтвердилась. Причём даже я в своей книге пишу здесь о том, что уже после рождения ребёнка ей дали вольную. Не до того, а после рождения ребёнка дали вольную. Так и здесь, то есть через 6 месяцев после рождения Леонардо да Винчи отец его дал вольную, как нотариус, подписал вольную о освобождении её от рабства. Она стала свободным человеком. Вот это, мне кажется, удивительное совпадение, потому что, когда я начинал эту гипотезу, ну, просто шансов на то, что она вот оправдается, было очень мало на самом деле. Хотя я собрал очень много материалов, очень много материалов, аргументов, но они все были косвенные, не было прямых. У Леонардо очень много таких, много, ну, работ, посвящённых Мадонна, то есть Богоматерь с младенцем. Вот кроме первой самой, Мадонна Бенуа, все остальные, на заднем плане этих картин обязательно гора, такая высокая гора. Вот. Но я нашёл в его рукописях, Леонардо, в его записях рисунок такой же точно горы, вот точно такая же. И он называл её гора Кавказ. Вот такие всякие вещи, которые меня очень интересовали, мне кажется, они такую мозаику составляли, которая дала, в общем, такую некоторую основание для моей гипотезы. И она подтвердилась. Вот это самое удивительное. Причём не через 100 лет, да, а через 6 лет после публикации моей книги. Виачеслав Чрыгба хаҭала профессор Карло Веччи диздырӡом, аха игәы иҭоуп уи иҽимадара. И рассказать им о своих, вот, так сказать, гипотезах. И, может быть, как-то вот тоже как-то это подтверждение того, что я думал, и то, что, может, он тоже предполагает, мне кажется, потому что всё-таки я кавказовед, понимаете, я уже с кавказской стороны могу тоже кое-что сказать о том, какой был контекст исторический для вот такого феномена, как Леонардо да Винчи, мать которого была не итальянкой, а чужеземкой именно с территории Черноморского побережья Кавказа, она была из Черкесии. Ну, Черкесия была такая, знаете, слово Черкесия такой общий такой термин, он охватывал весь Западный Кавказ, поэтому она могла быть, теоретически могла быть и абхазской, и убыхской, но, скорее всего, она была черкешенка, адыгейка. Вот, так что здесь, мне кажется, здесь не нужно особенно спорить. «Загадка Катерины. Кем была мать Леонардо да Винчи» ҩуп урыс бызшәала. Италиатәи аҵарауаа аӡәырҩы ари ашәҟәы иаԥхьахьеит, аха шамахамзар зегьы аурысшәа рыздырӡом. Убри аҟынтә Виачеслав Чрыгба игәы иҭоуп уи англыз бызшәахь ииаган икьыԥхьырц. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәсазы иара ишыҭижьыз даҽа шәҟәык, зыӡбахә ҳамоу Леонардо да Винчи иан лмилаҭра аҭоурых аҭҵаара азныԥшуа ашәҟәы ҵакыла иадҳәалоуп. Ашәҟәацәа адизаин «Загадка Катерины. Кем была мать Леонардо да Винчи» авторс дамоуп Архип Лабахәуа. Иара ашәҟәы ахаҭа Виачеслав Чрыгба иан илзикит. Моя мама, царство небесное, она всегда очень с уважением относилась к моей работе. Вот, она была простая женщина, извандровшая, в общем-то, но окончив семь классов, вот, потому что она рассказывала, как вот заставляли её, не знающую грузинского языка, изучать грузинский язык, она знала только абхазский язык, и это сильно повредило её, ну, развитию как вот как человека. Тем не менее, она относилась очень пониманием моим интересам. Ещё с детства я занимался книгами, очень много читал и так далее. И когда вот я этим занялся, для неё это было просто ничего удивительного. Она знает, что я занимаюсь очень многими делами и так страстно. Вот, когда я книгу издал, я показал ей, что я книгу тебе посвящаю, она поблагодарила. Вот, так что ей было очень приятно, конечно. Иахьазы аҵарауаҩ адныҳәаларақәа идикылоит аԥсуааи аҳәаанырцәтәи аҵарауааи рҟынтәи, аха иҟоуп уи аҿагылогьы. Виачеслав Чрыгба иҳәоит агәаанагарақәа реиҿагылара ҭынч дшазнеиуа. Спорят, да, не специалисты. Поэтому как-то отвечать тоже можешь, вот, конечно, ответить. Я пытаюсь как-то отвечать, такие, вот, но, в общем-то, если кто-то интересуется этой темой, пускай почитает, да, познакомится с аргументацией, а потом уже спорит. А просто так вот огульно спорить или там даже высказывать, или даже обсмеивать, да, ну, могут на здоровье, если им нравится это, пускай делают. Я не против, пускай. Просто я думаю, что всё-таки я очень доволен тем, что специалисты в этой области, это итальянские, значит, историки, меня поздравили с этим открытием. И, кстати, я хочу сказать о том, что вот недавно была большая публикация в итальянском журнале «Finestre sull'arte», «Окно в искусство». Это журнал, посвящённый искусству. И там рассказывается, очень большая статья, рассказывается об этом открытии новом, да, вот этом. И там, ну, большой параграф, очень большой параграф посвящён изложению моей теории. Виачеслав Чрыгба Леонардо да Винчи изкыз акинофильм раԥхьаӡа данахәаԥш, ихыҵуаз 14 шықәса ракәын. Аҵарауаҩ иҳәоит, убри аамҭа инаркны, иахьа уажәраанӡагьы зеиԥш ыҟам асахьаҭыхыҩ дшизҿлымҳау. Ренато Кастеллани, итальянский режиссёр, «Жизнь Леонардо да Винчи», «La vita di Leonardo da Vinci». Я тогда был поражён этой личностью, и как-то вот она вошла в меня, и всегда меня вот как-то вот, ну, волновала. И когда вот я вот стал заниматься уже историей Абхазии, вот уже буквально, когда я в МИДе работал, да, я посещал поездки, был в Италии, я посетил Винчи, где жил Леонардо да Винчи, посетил дом, где он родился, посетил церковь, где его крестили, посетил то село, где жила его мать вместе с ним до 6-летнего возраста. То есть я собрал очень много материала, всё это здесь есть. И мне кажется, что вот в качестве гипотезы была очень хорошо фундирована гипотеза, но теперь она уже теория. Вот это самое замечательное. Ажәабжь бзиа инаваргыланы, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҽны Виачеслав Андреи-иԥа Ира-мш ыҟан. Ари амш аҽынгьы аҵарауаҩ аус иуан. Уи амш идырныҳәалон иҩызцәа, иколлегацәа, иҭаацәа. Зегь раԥхьа идызныҳәалазгьы 11 шықәса зхыҵуа иԥа еиҵбы иоуп. 5 минут первого меня поздравил мой младший сын Нарсо. Он не лёг спать специально. И когда вот уже пробил, значит, 12 часов, да, он зашёл ко мне с музыкой на мобильнике и поздравил меня. Так что мне было очень приятно, да. Другой постарше спал уже давно, а этот меня первый поздравил. Ну, знаете, когда вот я был маленьким, да, я очень ждал подарков, да, и поэтому я как-то ждал, когда же будет день рождения. А сейчас это каждый год как-то, вот, знаете, уже, значит, часы отбивают, как бы, да, поэтому, то есть, моложе я не становлюсь, это вот меня немножко, потому что внутри я считаю себя, очень считаю молодым, внутри, очень. Вот, кстати, моя мама тоже такая была. Вы знаете, такое ощущение, что, ну, это, конечно, мистика, да, что либо дух Леонардо, либо его мамы, который написал целую книгу, впервые посвящённая матери Леонардо. Это первая книга в истории, посвящённая матери Леонардо. Я думаю, что это какой-то привет от них тоже, что они вот прямо к моему дню рождения вот позволили открыть одну из своих загадок. Я считаю, что это очень символично. Это благодарность от них за вот моё вот восхищение вот этой личностью и изучением их особенностей их жизни и вот их биографии. Это страшно интересно. Это целая, ну, вселенная совершенно, да. Ашәҟәы «Загадка Катерины. Кем была мать Леонардо да Винчи» аҟны аҵарауаҩ да Винчи изку акымкәа амаӡақәа дырзааҭгылеит. Гәҭакыс имоуп иҭҵааратә ус аҿы Леонардо да Винчи идҳәалоу макьаназы еилкаам, иӡыргам азҵаарақәа рҭакқәа рыԥшаареи рышьақәырӷәӷәареи. Уи аҟны ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.